Noj qab nyob zoo txog kwv tij nkauj muam sawv daws. Kuv yuav rov qab los mus tham me ntsis txog ntawm Ntxawm yom, thiab los mus teb muaj nej ob peb tug phooj ywg nej xav yuam kev rau kuv, ces kuv yuav tsis teb raws li qhov nej lub siab xav na. Teb ib ob nyuag lo kom nej pom hais tias kuv twb tuaj saib nej lawm thiab xwb no na, es pom nej lub tswv yim lawm thiab no na. Ces yog li no mas yuav tham me ntsis txog ntawm Ntxawm, seb Ntxawm tus xav li cas los muaj tag, tus hais tias mus kho paum lawm los muaj, tus hais tias ho ua nim no mus yuav ib lub tshuab coj los mus zom tshuaj ntsuab xwb los muaj, tus hais tias nws tseem ho mus khaws khib nyiab puag nram Nyab Laj qab teb qaum teb tej los muaj yom, ho tus hais tias mus nyob teb chaws Thaib teb chaws Suav lossis mus txog teb chaws Meskas lawm los muaj yom. Ces kuv yuav los mus tham me ntsis saum no thiab seb Ntxawm mus txog Meskas lawm los tsis tau no na. Nej twb muab rub rub cov video saum no lawm ces video ces daim no kuv yuav tsis rub ib qho kiag. Nej twb rub daim uas nim no Ntxawm tawm los mus teb hnyav hnyav rau uas Tub Taug Xaiv thiab Tsheej Muas nkawd ob daim video ntawd ces nej twb rub lawv twb hnov tag ces kuv tsis rub lawm. Nej mloog kuv tham seb kuv ho tham tau li cas xwb. Kuv muab saib kuv tso tseg tau muaj ib hmo no ces tau ob hnub kiag no lawm ces kuv tsis tawm los tham ces nej cia li tsis tuaj saib kuv li thiab. Peb lam hais tias Ntxawm ua niag phem phem ces sawv daws tsis nyiam no tab sis zoo nkaus li kuv ntsia nej cov video ces kuv tso tseg kuv tsis tham lawm, kuv ntsia nej cov video ces zoo nkaus li sawv daws tseem saib heev kawg kiag li thiab no ces nrhiav tau rov qab los tham dua thiab. Hais tias tso tseg no los zoo nkaus tso tsis laib li, ntshe sawv daws tseem nyiam saib ho kuv xav na, ces rov qab los tham me ntsis. Kuv tham li no kuv pom ua nim no tus kwv tij Cai Xyooj yom, koj tham ib daim video tuaj hais Hmoob tham pem thiab kuv, ces koj yeej ntshai nyob tsam wb ho muaj me ntsis teeb meem. Ntshai tsam wb ho muaj me ntsis teeb meem no ces koj ua kwv koj kuj tham ib daim video kuv twb sau ntawv rau koj thiab, tab sis koj kuj tham ib daim video yog lus kawg nkaus na kwv tij na. Koj kuj ntshai tias nyob tsam ces kuv thiab Hmoob tham pem wb ho muaj ntau daim video ces ho sib chim no na yom. Ces koj cov lus koj hais kuj tseem ceeb kawg. Ho kuv hnov ib tug muam uas peb tus muam Hmoob Lauj, Vaj Mim Lauj nyob rau teb chaws Nplog yom, nws ho tuaj tham ib daim tseem ceeb kawg nkaus rau tus kwv tij Hmoob tham pem thiab kuv thiab, hais tias ib leeg hais ib leeg ib los me ntsis, ces kom ho ua sib nkag siab tso es kom tsum kom txij kiag daim ntawv mus es kom ho txhob tham ib daim twg ntxiv li lawm no na yom. Nyob tsam ces ib leeg ho hnyav siab rau ib leeg ces ho cia li tsis hlob tsis yau cia li ho lam muaj teeb meem no na yom. Ces kuv twb saib koj ua muam daim lawm thiab, kwv Cai Xyooj daim los puav leej saib lawm na, neb hais yog lus kawg nkaus na. Ua neb tsaug. Kuv yuav qhia me ntsis rau neb tias kuv twb sau ntawv rau neb lawm ces neb yuav paub lawm tab sis no npaum hais tias Hmoob tham pem wb sib pauv tswv yim me ntsis xwb tab sis ho tsis tau xub uas ceeb toom rau yawg ua ntej ces cia li ua tham lawm thiab na yom, cia li tham lawm ces yawg daim video yawg tham tuaj rau kuv no mas yawg tham tsis siab tab sis kuv daim kuv tham rau yawg ces kuv tham siab no na. Tham raws nkaus li nej pheej hais uas lawv sau ntawv rau Ntxawm, lawv sau tsis phem tab Ntxawm teb lus phem ces zoo nkaus li ntawd los mas. Ces yawg daim yawg tham rau kuv ces tsis siab heev tab kuv tham kuv daim rau yawg ces siab zog lawm no ces tej zaum yawg yuav me siab zog lawm. Tab sis mas kuv xav tias tej zaum yawg pam xeeb tawm tuaj saum no ces yawg siab yeej yuav loj txaus thiab. Kuv twb sau ntawv me ntsis mus rau yawg na. Tsis muaj dab tsi, qhia li no rau nej cov phooj cov ywg saum huab cua no, es kom nej sawv daws ho qab siab. Yog lwm tus neeg mas kuv tsis lav no tab sis yog kuv tus no kiag xwb ces kuv xav hais tias tsis muaj hnub es yuav nrog ib tug uas sib tawm tsam kom yeej kom swb na, tsis muaj na. Nej siab loj. Yog li kuv ho yuav los mus teb me ntsis rau tom tus kwv tij Nraug Hmoob Zoo Ib yom, yuav tsis teb phem rau koj na, thiab kuv yuav tsis teb koj hais li no xav. Koj daim video kuv twb hnov lawm tab sis kuv xav tias tsis teb no tab sis kuv muab xav xav tias yog tsis tawm los saum Ntxawm no ces, yog tsis tawm los tham Ntxawm lawm ces tsis teb li lawm, koj tham yeej yog lawm thiab, ces tsis teb li lawm no tab sis ho rov qab tham los tham saum Ntxawm no ces yuav tau los mus teb koj tus kwv tij Neej Zoo Ib los yog Nraug Hmoob Zoo Ib me ntsis. Koj kuj rub kuv tus duab mus kom pom qab tham, ces koj kuj tham koj daim video ces koj kuj tham tau yog kawg nkaus na, yog kawg nkaus tab sis lub ntsiab hauv no mas koj hais tias kuv los mus tiv thaiv Ntxawm no na yom. Kuv los mus tiv thaiv Ntxawm no ces kuv hais rau nej sawv daws hais tias tsis yog tiv thaiv Ntxawm os. Tiv thaiv Ntxawm ces nej yeej tshawb tsis laib kuv cov video tiv thaiv Ntxawm los na. Ib txhia ces Ntxawm kom kuv tham, muaj ob daim ces Ntxawm kom kuv tham ces kuv tham ob daim ntawd xwb na. Ho ua ntej ob daim ntawd, ua ntej nram ntej nram qab ob daim ntawd no ces kuv tham ces kuv muaj ntsis hais tias ntshe yog muaj cov pheej tuaj thab thiab ntshe Ntxawm thiaj phem mus ntawd, Ntxawm thiaj cem mus ntawd yom, ces nej mloog ces zoo nkaus li kuv muaj ntsis tuaj Ntxawm tog no xav. Kuv muaj ntsis hlub Ntxawm zog no mas es tsis tshua hais phem li nej hais rau no mas. Ces nej hais tias kuv los tiv thaiv Ntxawm lawm no tab sis yog nej tshawb kom laib qhov kuv tiv thaiv ces nej tshawb kuj nyuaj thiab os. Nej kom tshawb kiag hais tias yog li no ces Tsheej Muas nkawd muaj teeb meem ces kuv mus muab Tsheej tawm tsam, ho yog Tub Taug Xaiv tuaj mus txiav duab rau nim no Ntxawm ces kuv muab Tub Taug Xaiv tawm tsam, lossis yog lwm tus ho hais phem rau Ntxawm lossis hais tsis yog rau Ntxawm ces kuv muab tus ntawd tawm tsam kom kawg yom. Tej zaum nej yuav tshawb tsis laib kuv cov video no los rau saum no thiab os. Nej tsuas hnov qhov kuv tias kuv tham ces kuv ho ib nyuag hlub nws zog ces kuv tsis tshua hais phem rau nws no xwb na yom. Nej tshawb qhov no mas laib kawg. Ho yog tshawb qhov uas tiv thaiv txog paus txog ntsis tsis muaj na, nej tshawb tsis laib os. Ces koj kwv tij neej zoo ib koj tham kuj thwj thiab tab sis mas tshuav thwj khuam kaum 5% xwb koj cov lus hauv na. Ces kuv yuav tsis nrog koj sib pauv tswv yim na. Tham khaiv rau koj kwv, koj yog ib tug uas tawm tsam txhua txhua tus tub YouTube lawm ces kuv nrog koj sib pauv tswv yim ces koj yuav nrhiav qhov phem los mus hais kom tawm saum no xwb no na yom. Ces yog hais tias ib tug neeg ncaj ncees na yom, ib tug neeg ncaj ncees tiag tiag no ces Ntxawm twb so tau ob peb hnub no lawm. Tab sis yus yuav tau mus xauj hauv qhov hauv seb ho muaj dab tsi nyob hauv es zoo nkaus sawv daws tseem pheej ho pheej tham pheej tham pheej tham es cia li rov qab loj tuaj lawm, mas nws yuav tsum muaj ib lub ntsiab dab tsi nyob rau qhov twg lawm. Ces yus yuav tsum tau mus xauj ntawm qhov lub ntsiab lus ntawd na, seb nyob rau qhov twg ces yuav tau mus saib qhov ntawd na. Yog li no Tsheej twb tsis tham dab tsi li lawm na, Tsheej twb ntsiag Tsheej lawm na, es peb los sib tham peb saum no xwb na. Peb tham kom peb muaj lus tham kom peb muaj video no xav, twg twg los xav mus li ntawd. Ces yog li no Ntxawm ho tawm tuaj mus teb daim video hnyav hnyav es Ntxawm hais tias Ntxawm tham ua daim kawg ntawd na, es nej muab rub ntau ntau ntawd na. Ces yog li no koj muaj ib lub ntsiab nyob rau hauv lawm os, kuv yuav tsis qhia koj. Yog koj yog ib tug neeg ncaj ncees ces koj yuav tau mus phais lub ntsiab ntawd tawm tuaj. Tab sis kuv paub tias lub ntsiab ntawd koj yuav tsis phais os. Koj tos nrhw peb tham qhov twg yuam kev ces koj ua tshawb ub tshawb no tuaj kom lwm tus ceev faj es lwm tus ho ua ntxiv no na yom. Koj lub tswv yim mas kuv paub nws ua li ntawd ntau xwb ces kuv yuav tsis tham koj na, yuav tsis teb koj ua kwv. Koj cov lus yeej hais yog li khoom 15% lawm thiab ces kuv yuav tsis teb koj. Kom koj paub hais tias twb tuaj saib koj daim video lawm thiab, sawv daws ua phooj ua ywg no xwb na. Ho yog tias kuv teb koj no ces paub hais tias kuv teb kom haum haum koj daim video no ces ntshe wb yuav ua muaj ib ob daim video ces kuv tsis nyiam na, kuv tsis nyiam li ntawd. Ces kuv txawm paub npaum cas los kuv tsis tham, tham me ntsis no xwb. Kuv yuav hla los rau tom ua Ntxawm na yom, hla los rau tom Ntxawm ces kuv hnov muaj ib tug kwv tij hais tias Ntxawm mus rau puag nram es nim no Hà Nội, Ntxawm mus yuav lub tshuab, mus yuav lub tshuab es nim no zom tshuaj ntsuab yom. Tab sis mus txog nrad ces zoo nkaus li ho tsis muaj los xyov yog puas yog li cas yom. Ces Ntxawm mus rau puag nram Maiv Thoj lawv mus ua si rau puag nram Nyab Laj qab teb nrad. Ces Ntxawm ho tsis ua thiab ces ho ya nyab hoom los rau pem Nyab Laj qaum teb, ho los mus ua si rau puag tom ciam teb Suav tej ntawd tauv pem hnub puav lawm xwb no na. Ho hnov Tub Toog Xaiv hais tias Ntxawm mus kho paum los mus ub mus no mas lo lus ntawd nej hnov lawm yom, ces tej ntawd mas yog peb kev xav xwb. Tub Toog Xaiv mas yawg muaj ntsis tham dag tsawv ces yawg tham kom ua, ib ces tham kom mob Ntxawm tsawv tsawv, ob ces tham kom sawv daws dag ntsuav kom sawv daws ho mus xauj yawg thiab no. Ces yawg mas yawg tham muaj ntsis tso dag tsawv ces tus xav li cas muaj tas. Ib txhia hais tias mus rau Thaib teb lawm, ib txhia hais tias mus Suav teb, ib txhia hais tias nyob puag nram Nyab Laj qab teb theej fov Hồ Chí Minh. Yog li no ces uas xav li cas los kav liam, nyias tham nyias kev xav na. Peb nyob saum no ces kuv tawm tuaj tham los tej zaum yeej yuav txawv nej me ntsis rau qhov kuv pom mus suam ntawd ne yom. Ho tus tod tawm tuaj tham no los ho pom txawv me ntsis, lwm tus ho tham no ces nws ho pom txawv me ntsis no ces peb tham yuav tsis tshua sib, yuav tsis tshua sib dhos heev, rau qhov vim nyias muaj nyias kev pom na yom. Ces yog li no Ntxawm ces tam sim no kuv tsis tau hais tias 100 feem pua na, tab sis kuv hais tias Ntxawm mus txog Meskas teb lawm. Hais no rau nej sawv daws xwb na, rau qhov tias muaj neeg sau ntawv qhia kuv na yom, muaj neeg sau ntawv qhia kuv li ntawd tab sis cov ntawv ntawd no mas kuv kuj tsis tau ntseeg thiab yom. Kuv tsis tau ntseeg thiab tab sis kuv twb pom nej muab rub me ntsis na yom, muaj Ntxawm ob peb tug, Ntxawm tus kwv tij los yog niam hlob txiv Ntxawm nyob rau teb chaws Amelikas tab tom sawv kev tuaj mus tos Ntxawm rau tom tshav nyab hoom. Ho Ntxawm ho pom Ntxawm tso rau hauv Fev los yog hauv TikTok ib daim video Ntxawm noj ib tais fawm yom. Ces Ntxawm kuj hais tias lawv tuaj txog rau lub teb chaws Amelikas, tawm rau lub teb chaws Amelikas no cas noj tais fawm no tsis thooj li noj fawm, tsis thooj li noj mov, es zoo nkaus li nws ho ib nyuag txawv zog me ntsis yom. Ces tuaj txog teb chaws Amelikas no lawm, Ntxawm tais fawm ces Ntxawm yeej hais ntawd na. Ho los mus txog rau ntawm tus kwv tij Hmoob Faj tuaj mus tos Ntxawm ces tus kwv tij Hmoob Faj ntawd yeej hais tias yuav tuaj mus tos Ntxawm tom tshav nyab hoom. Ces dhau tus kwv tij Hmoob Faj ntawd cov lus, ces kuv kuj pom Ntxawm tab tom ua ntaub ntawv hauv ib lub tsev ua ntaub ua ntawv tawm. Ua ntaub ua ntawv tawm no mas yuav tsum yog hais tias, kuv tsis qhia hais tias ua ntaub ua ntawv nyob rau teb chaws Amelikas los nyob rau teb chaws Thaib teb chaws Suav nyob qhov twg los kuv yuav tsis qhia rau nej sawv daws rau qhov kuv tsis paub tseeb na yom. Kuv tsuas pom ib muag dhau xwb. Ces xyov nws nyob lub teb chaws twg na, tej zaum nws twb nqis lub tshav nyab hoom tom uas Ntxawm tus txiv, tus kwv tij tuaj mus tos Ntxawm ntawd as, los puas yog nws nqis lub tshav nyab hoom twg los sis kav liam, tab sis pom zoo nkaus li nws tseem tab tom nqis lub tshav nyab hoom ntawd los mus ces nws tseem tab tom los mus ua ntaub ua ntawv yuav tawm los mus vaj mus tsev los mus rau pem cov kwv tij Hmoob Amelikas tsev as los yog tias li cas yom. Hnub no xwb na yom, hnub no thaum lub sij hawm es thaj tsam uas xya yim moos ntawd, ces Ntxawm tab tom los mus ua tsev ua nim no ntaub ntawv rau hauv ib lub tsev no mas yog tawm tom tshav nyab hoom los txog ntawd ces los mus ua ces ntsia qhov ntawd no mas tej zaum Ntxawm mus txog teb chaws Amelikas lawm. Qhia li ntawd rau nej sawv daws. Ntau tus hais tias yog Ntxawm mus txog teb chaws Amelikas no mas Ntxawm yuav, nim no, ntshe Hmoob Amelikas yuav tsis nyiam. Tus neeg phem zoo li Ntxawm no mas tej zaum tsis tag mus teb chaws Amelikas mus txog tod ces lawv cab tes nraum zoov thiab kawg lawv muab ntiab rov qab los tsev xwb yom. Tej zaum yeej muaj li nej ib txhia hais thiab yom. Ib txhia hais tias tus neeg zoo li Ntxawm xwb yog tseem mus txog tau teb chaws Amelikas thiab mas ntshe xyov neeg ntiaj teb no ntshe mus tag tsis muaj neeg nyob lawm no yom. Tej zaum mas kuj thwj li nej hais, tej zaum nws kuj mus tsis txog los kuj muaj. Ho tej thaum nws ho mus txog es lawv hais tias lawv ho tsis nyiam los kuj muaj, tab sis mas nws tej zaum nyaj nws yuav muaj kwv muaj tij ne, nws yuav muaj ua niam no kwv tij phooj ywg sawv daws los sis yuav muaj tej niam hlob txiv ntxawm tej txais tos thiab, nws mus yeej muaj neeg txais tos nws thiaj mus tau thiab. Tej zaum yog tias nws ho mus txog nws ho mus muaj chaw nyob muaj paus muaj ntsis li cas no los sis nyaj nej yuav sawv daws yuav paub qhov tseeb. Ho yog ho dag es mus tsis txog lossis nws tseem ho mus pob zog lub teb chaws twg lawm los nyob nyob tom qab sawv daws yeej yuav paub qhov tseeb yom. Ces peb ho tsis tau paub lawm lossis nyias nyiam li cas los nyias tham nyias li. Ces yog li no ces uas kuv los kuv yuav tsis pom qab tham dab tsi ntau ntau thiab. Los mus piav me ntsis hais tias raws li saib hauv ces Ntxawm mus txog Meskas teb lawm no rau nej sawv daws xwb na. Tham ib qho ib me ntsis ib qho me ntsis xwb. Muaj qhov twg tshiab lossis ho mam li ho rov qab tham ntxiv los sib ntsib nej li no. Mam sawv daws nyob zoo.